Namhlanje nge-27 kaJuly, that's 2026, imini yokuqala ye-case yobulawa kuKabathandwa Ndondo, owayehlala nam ekhaya ngeli xesha abulawayo, kodwa ngale mini abulawa ngayo andikho mna. Ongale ntsasa abulawa ndifike sebulela. Umntu angabuza okanye uba ndifilisha kanjani now that le case ide yaqala. Of course, I mean, no, siyayivuyela into yokuba ide yayezinkundleni le case, and kubantu ababekhona ebulaweni Bathandwa ukhona at least omnye ofumanekileyo lo accused. I've got mixed feelings about how I feel about the case, and Joan Chilo, it's a good thing into yoba kuthe kwakho into eyenzekayo, but the bad thing is that mininzi le minyaka abantu abaninzi ababekhona bebenonika umngqina namhlanje abekho. NgoMgqibelo belisisithethi kumngcwabo kaMr Nceba Mbulawa wayichaza indlela wayibona uBathandwa ebulawa edutyulwa ngayo. Now njengoba sitsho ngoMgqibelo besimngcwabo, he is one of the few witnesses ebezinothetha about what actually happened ngolaa suku. Mna, most of what I say is based on hearsay, ndivele ngobani, and ngoku abibetha khona is that akhona umntu ozawukwazi ukucorroborate uba angqinelane nabo babhubhile. So maybe igqwetha xoba lisitoka nganani alisitoka igqwetha lalo lizayibambelela kuloo nto leyo. About how I feel, I still have a hope into yokuba ummangalelwa lo umtata uDandala uzawukhe athethe inyani, azi uba ndayibe yantoni nayo. Into mna endinomdla kuyo yinto yokuba udibene kanjani nale case yana. Wayesemncinci ngoku elipolisa constable, and so ukhona umntu owamnika instruction kubani. Asikayitsho leyo, and yayisithini lo instruction, kwenzeke ntoni kule moto le kombi bebekunye noBathandwa, kuba uBathandwa njengoba uvile nasemnqineni kumngqina wanamhlanje, uBathandwa wayeyazi into yokuba ngamapolisa lazomthatha, wazikhwelela, zange angene kulaa kombi ebotshelweyo kuthi ubanjiwe, wazingenela. Kodwa uthi ngokusengaphakathi emotweni afuna utsiba ngokunxa iphuma apha ecala isiya ngasekhohlo. So umbuzo umntu azibuza wona yinto yoba kwenzeke into emotweni. Clearly ikhona into eyenzekileyo ebangele into yokuba abone uba makabaleke ngoku atsibe kwimoto emileyo, when he could have done so phaya ekhaya ayongena entsimini ngasemva and so on. So ndiyayirhalela mna, siyayirhala siyifemeli into yoba sikhe sive uba kwenzeke ntoni na. But then a lot depends on uMr Dandala. Waxoka kwi-TRC, which is why engazange afumane i-amnesty. Andinathemba lingako into yoba uzawuba nobunyani namhlanje, kodwa ke lusuku lokuqala and lisaqhuba ityala, sawubona lawuphelela phi na.